Traçabilitéit hummer haut schon Traçabilitéit vu Flux financier, méi dat Dif net dat zo verieren, dat normal Mënschen an hirem normale Liewen so dat Wudlo emmerdéiert ginn. Wann eng Persoun en Haus keft, an hir Bank iwwerweist die Sohn op de Kont vum Notaire, déi jo Missioun huet, de per la loi, dat ans verdeelen und Wander eventuell Steieramt. Da geht et Bank vum Notaire neicht fir den Akt ze kreen. Dat ass dat wat haut geschitt. A fir se ze nennen et as Spurkees. Die systematisch nofreet Akten ze gesinn, wo sie weder de Banke si von dem de keft, nach von dem de verkeft. Dat huet neischwitze den mat Lüt gin kriminell Gelder, dats eng Ingerenz an eng Konfidentialitéit vun de Leiit an dat ass net akzeptabel. Et as falsch, dat do an die dote Richtung agiert gët. Dat sinn Texter mit das Wese appliéiert gin. Und du kannst stimmen dazu oprufen, dat op der enger Seite richtig kriminell Akten richtig poursuivieren, an op der anderen Seite, dat man net die normalen Menschen es nach ein Kehr emmerdeieren.